Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Nuussuumiik aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Aajuku unammisut pissanganarluinnartut aallarteqqilerput. Immikkoortumi siullermi Nagdlunguaq ataataqarput. Qaqortunik kiatillit B-67. Tukajortunik kiatillit marlugaaqqasut. Immikkoortup aappaani tassa pissanganartorujussuuvoq qanoq ingerlariaaseqarnissaat. Dommerit Kasper Bo Rasmussen aammalu Daniel Jakobsen sikkernissaat kisianni utaqqivarput. Minutsit 20 kingulliit aallartinnissaanut. Patrick Frederiksen, René Eriksen Petersen. B-67-imi piareeqqapput arsamik aallartitsissallutik. Mikki Grønlundimut. Mikki siumut Patrickimut tunniuteraluarpoq iluatsinnaguli. Bastian Rosing aamma isersimavoq. Tassa inuusuttuaqqat assut uani unamminermi isersimaseqattaarput. B-67-imi Nagdlunguami nummer 5, arsamik aallartitsivoq Carl Louis Sandgren. Peter Leibhardt siumut, Kali Lund Mathiassenimut. Kali periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaanut Peter Leibhardt, qanoq-oriaraluarpaa iliminilli. Anisaqarnani taamaattumik B-67-ermiut aallartitsipput. Mikki Brønlund. Sinaanut Malik Noari. Nummer 99, nummerik piareeqqavoq, arsamillu utertillugu. Mikki Brønlundimut. Uterteqqillugu René Eriksen Petersenimut. Bastian Rosing siumut tunniuteriarlugu arpapallappoq. Patrick Frederiksen. Nagdlunguarmiunit tioqqinneqarpoq arsaq Kali Lund Mathiassenip. Patrick Frederiksen periarfissarsiorpoq iluatsigaat aammalumi. Ala, iluatsinngikkaat Nagdlunguarmiunit Peter Leibhardtimit arsaq angumerineqarluni anisinneqarpoq. Tamarmik eqqartuillualaarsimassapput minnerminni. Suu, tassa suna tamarmi suli ammagami uani kampimi. Aamma målinik ingassutaasut annertoorujussuupput. Imatut oqaannarta annertuumik qanormaa. Nikingassuterujussuaqanngilaq. Suu. Qanorluunniit pisoqarsinnaagami. Futsalimi. Suu. Målimik ataatsimik siuaqqaneq annikippoq. Suu. Aamma taama oqaannarani. Aappi. Aamma una kampi pissanganartorujussuugami. Qanoq eqqartuitigisimassanersoq pissanganartoq takussallugu uani kampimi. Ima Nagdlunguakkut sukakkaluttuinnarami. Ima. Taama illuatungaani B-67 qanoq pilersaaruteqarnersoq. Imatut kaasarfiit imaqarnersoq. Suu, taamaappoq. Takussallugu pissanganaq. Tassa ajunngivissumik Peter Leibhardt aalajangerpoq. Imatut qarsorneqarami. Ulorianarsitinnagu. Suu, ja. Ulorianarsitinnagu. Assut unammersuaqattaarput. Suu. Arsaq tamarmik sorsuutigineqarput. Suu. Minitsini siullerni. Tassa aamma tamanna pinngitsooratik eqqartorsimassagamikku. Uu, torrallaavittu. Torrallarpinnaarlugu. Nick Svendsen, arsaq tigulluaqaraluarpaa. Suu, siumoorneqartoq. Ilaana. Assersuisut salloqittarlugu. B-67 konteriasaarput. Ari Hermann siumut. Christian Knudsenimut tunniuteraluarpaa iluatsinngitsumilli. Tassa malunnartumik Nagdlunguakkut ukua sinaatungaaniittui Nagdlunguakkut iluatsitaqaraangata assersaarinermi qiimmassaallutik nuannaarlutik pisarput. Aamma qularnanngitsumik akeqqamut psykiskimik. Suu. Malunnaataassooq. Aamma tassa minut kingulliit immikkoortumi siullermi assut ingerlalluarami Nagdlunguaq. Suu. Isertitsitigisaminnillu aammalu periarfissanik allanik aamma pissarsissutigisaminnik arsarlualeramik. Suu. Team timeouternermi kingorna siuarnerullutik presserineruleramik utaqqimaarpallaarnagit. Aamma una maluginiarlugu Nagdlunguakkut ippassaq unamminerminni 3-0-imik kinguaqqaagaluarlutik assersaarinerminni iluatsitaqaraangamik taamatut nuannaarujullutik pisartut. Malunnarpoq. Aamma nukittoqqutigigaat malunnarami taanna. Qanorluunniit kinguaqqutigigaluaraanni qiimallutik upperalugu naanissaanut. Taamatut ingerlasarneq. B-67 indspark. John Louis aqitsissalluni piareersarpoq. Ari Hermann. Markus Jensenimit asserneqarluni. Minutsit pingasungajaat ingerlareerput. Suu, assut una unammineq sukkavoq. Taamaappoq. Malunnaqaaq. Una arsaq anisaqattaaraluartoq kisianni pisoqaannavikkami arsarneq. Malunnaqaaq. Suu. Sukkallunilu arsarneq. Suu. Quuli ukua tamarmik pitsaanermut. Suu. John Louis. Ari Hermannimut, Ari. Silaannut. Niklas Thorleifsenimut, Kaali Lund Mathiassenimillu arsaq angumerineqarluni anisinneqarpoq. Tassa uku naammassippata nalunaaqutaq arfineq-pingasoqanut aamma ullumikkut unammineq kingulleq aallakaatinneqassaaq tassaasoq Kussak 45 Qasigiannguarmiut Sineriak Futsal Nuummeersut unammissagaat. Ari qeqqanoorlugu kisianni iliminut tunineqanngilaq arsarlu anilluni taamaattumik Nagdlunguarmiut arsaq aallarteqqippaat. Markus Jensen tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. B-67 indspark. Sarsiarivaat. Tassa malunnarpoq ukua holdit, aammalumi holdit allat taamatut sukkasuumik arsarneq aammalu paarlakaajaanneq sungiukkiartoraat ukiut. Suu. Siulliit immaqa qangatut illup iluani arsarnertut isersimaniinnartarneq. Suu. Naggataatigut arsarnerup arriinnerulerneranik kinguneqartarami kisianni. Suu. Massakkut malunnarpoq taakkua 2 gange 20 minut tamaviaarfiuinnaavittarpoq. Suu. Tassa ukua ilikkariartoramikkit ima sukataapallariarlutik taarsertipallallutik aamma minutsilersupajaartalernikuuaat annerpaamik 2-3 minutsit sukataapallariarluni taava paarlatsillutik. Ja, taanna. Malunnarpoq taanna ukiuni siuliini naleqqiullugu. Suu. Atorluarneqarnerujussuusoq. Imaapajaartarnikuugaluarami, qanormaa. John Louis. Angasianinngaanniit taqqallavillugu isertippaa. Aana, ussaappaq Nielsennaani. Sinaaniit nuunneqarpoq. Målimiittup tigussaajunaaruarpaa ilaa taanna. Suu. Ungasianeerami taavalu sinaaninngaanniirluni. John Louis Broberg. 3-1, minutsit suli 15-it, sekundit 50-it amigaataapput. Nick Svendsen. Periarfissarsiorpoq. Aana, Kaali Lund Mathiussen, aamma. Iluatsingajalluinnarlugu. Markus Jensen. Qeqqanut. Ala, tunniulluavikkaluarpaa qeqqanut. Suu. Kaalip inortulaalaannguatsiaramiuk. Ja, aana, arriitsinnaarpoq. Niaqorneriarnerani. Chancerujussuaq. Ja. Millimeterinnguamik inulaaramiuk. Tassa Nagdlunguarmiut takutippaat suli periarfissarsiorunik aamma periarfissanik pissarsisinnaallutik. Suu. Unamminermi suli 15 minutsit 31 sekundillu amigaataapput aamma. Unammineq suli aalajangerneqaqqajanngilaq. Markus Jensen. Markus Jensen, talerpiata tungaanut. Torrallaallugu tunniukkaluarpaa. Peter Leibartimut, Peter Leibartillu. Takussavarput uani arriitsinnerani. Pressertilluarami målmandiminngaanniit. Iserteriaannarpasinnginnami. Suu. Ajunngivissumik tunniukkaluarpaa Markup. Suu. Niels Svane. Siumut. Usna, isumaqaraluarpunga uanga arsaq. Ja. Siulliuniunnermi. Aamma nalileramiuk aamma. Nuttaa aamma ilanngukkaa. Suu. Sajunngilaq ingerlaqqipput. Periarfissaqarpaa tamatuma una Peter Leibhardt. Talerpiata tungaanut aamma torrallavillu. Ala. Tassa ukua Nagdlunguakkut periarfissanik tunineqaraangamik atorluartartuugunikkit immaqa. Ja, siuaqqasinnaaluarput. Suu. Tulleriinnaat periarfissat 100 procent pissarsiariaqattaarpaat. Suu. Tassa ataatsimut isigalugu Nagdlunguaq arsarluartorujussuugaluarpoq. Suu. Uku isumaqatigiissutitik eqquutsillugu iliortaraluarpoq taamaallaat una amigaatigiinnarpaat kingullinnguaq naammassinissaa. Isertinnissaa. Isertinnissaa. Suu. Pakaakkaluartoq. Ukua chancit tulleriit annertoorujussuit pissarsiaraluarpaat Nagdlunguarmiut. Suu. Iluatsinngilluinnarpaat Patrick Frederiksenimut siumukartoq B-67-ermiut. Tassa taakku eqqartugaat B-67 team timeouteramik makku. Arsamik tunniussigaangat maliinnartarlugu tunniussereernerat kingorna. Suu. Ulorianarsinnaveersaarlugu tassami paareqqinngikkaanni. Sukkasoorujussuarmik makku. Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen kingusinaarluni. Ja. Paarivallaaramiuk. Suu. 1-1 frisparkini uani immikkoortup aappaani. Qassinik maani frispark? Arfinilinngoraangat tassa. Suu. Straffit. Aamma frisparkit taakku målip saavani atorneqalertarput. Suu. Kisianni aamma soorlu sungiukkiartoraat. Suu, frisparkertitsinaveersaarneq. Suu. Taanna sungiukkiartortorujuugaa. Takkuteqqaarmat. Kampip naalernerani. Suu. Aamma akorsuisarput. Suu. Straffit ila. Pisariaqanngitsunik frisparkiliorneq. Suu. Isikkarsimasorujussuusoq pasippaat ukiuni kingullerni. Ari Hermann aamma. Ala. Qallalluinnartunnaarlugu aamma. Suu. Uloriaraluarpoq. Gabriel Petersenip angumeqqaarlugu anisippaa. Suu. Niuminik. Ja. Niuakulloqqutingajaavippai. Aamma, suu, ala, suu. Ajunngivissumik iserteraluarpaa målip qulaatingaatsiarlugit siumut ingerlaannaq. Oo, sakkortuatsiartumik. Assut akersuupput tamarmik. Suu. Timmitik atortorujussuugaat. Sakkussaasinnaasut tamaasa atorpaat Markus Jensen, talerpiata tungaanut. Karl Louis Sandgren. Christian Knudsen. Marco, talerpiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa kisianni B-67-ermiunit arsaq tikiffigineqarpoq. Malik Hemari, siumut. John Luumut. John Luu. Frispark. B-67-imut Niklas Thorleifsen. Aana, Thorleifsen-naantukasaarput. Aap, malaaramiuk. Suu. Karl Louis Sandgrenip. Niklas Thorleifsen, B-67-iminngaanniit periarfissarsiorpoq. Ari Hermannimut uterteqqillugu. Ingerlaannaq. Aap. Siiffigigaluarpaa Nagdlunguup. Arsarlu anisinneqarpoq. Aqinnguaq Petersenimit. Tassa sakkortulaartumik unitsisaarneri uani kampimi takullattaalertussaassuugut ima kampip naajartuaarnera. Suu, ingammik ukua. Suu. Glidende tacklinginik tassa orluutigaluni. Suu. Arsamik peerseriarnerit. Aamma Nagdlunguaq angummanniassaguni immaqa massakkuminngaanniit suliassaq aallartinniartariaqaraluarpaat. Suu. 12 minut sukkasoorujussuarmik ingerlapallattarami. Tassa assersorneqarami Peter Leibhardt. Ja. Ari Hermanniminngaanniit frisparkinnapput. Tuilua aamma tigummerpasikkamiuk. Suu. Annertunngikkaluarpoq kisianni. Suu. Frisparkiunissaanut naammattoq. Aamma arpaffissaani asseqqalaarunaramiuk. Ingerlaqqipput. Lund Mathiussen. Mathiussen. Periarfissarsiorpoq. B-67, ultiuffigaluarsaq. Kaali Lund Mathæussen, periarfissarsioraluarpoq iluatsinngitsumilluunniit Niklas Thorleifsen ingerlaannaq. Siumut, sukkasuumik periarfissarsioraluarpoq aappassaani Gabriel Petersenip. Immaqa sekundit kingulliit atorlugu asserpaa aajuna. Suu. Takuuk. Niumi. Tassa taamatut aappassaa. Aappassaa una immikkoortup aappaani ingerlanneqarnerani taamatorpassaa ima annaassiaq. Ala. Christian Knudsenip iluatsinngilluinnarpaa. Suu, Peter Leibhardt. Nallunnguaminngaanniit periarfissarsiorpoq. Siumut. Uani aamma immaqa oqarsinnaavoq unamminerni ukunani siullerni B-67-ip malinginnaasumik anførertik Frederik Funk. Suu. Danmark landsholdianut ilanngunnikuusoq taamaattumillu ilaanni sungiunniaqqaartussaavaat amigaatigalugu. Suu. Frederik immaqa oqarsinnaavoq soorunami moolertarpoq kisianni aamma chancinik tunniussat taakku amerlasuut peqataaffigisaramigit. Aamma malunnartorujussuusarpoq, aqutsillaqqittorujussuugami. Suu. Imatut baanimi ersarittorujussuusanngikkaluarluni kisianni siunnersuutissani taavalu tunniussarpassuarni Christian Knudsen, frispark, ja. Periarfissarujussuarmik pissarsilersoq. Uani. Suu. Arfialsinnaanera takussavarput attoqallakkamiuk Peter Leibhardtip aajuna takuuk. Suu. Ja. Arpan piaarigunanngikkaluarpoq. Ja, isigaa. Arpannerminni, ja. Suu. Kalluttoorami. Taamaalillutik frisparkit tussanngorput. Minutsit 10 sekundillu 56 kisimi amigaataapput uani unamminermi. B-67 pingasoqaqqallutik siuaqqapput. Nallunnguaq ataaseqaqqasut. Bastian Rosing nammineq isertitseriarnissaminnut periarfissaqarluni. Akisussaat tiguaa. Frispark. Sinni. Arfineq-aalaaramiuk. Siulliuffigineqarluni. Gabriel Petersen siumut. Minik Svendsen tuneraluarpaa iluatsinnaguli. Tassa taava arsaanneq taamatut B-67-ikkut paariinnarsinnaagunikku ilimanarsinnaavoq, moolerfigiteqqinnatik arsarneq naasinnaagaat kisianni. Joo. Nalunartoqartuaannarami appaallassinnaappat Nallunnguaq aamma mooleqqissinnaavoq soorunami. Suu, tassami takuarput aatsaannguaq periarfissat tulleriiaat takkukkaluarput. Suu. Nallunnguamut atorluanngitsuugaat. Kisianni soorluuna Nallunnguaq første halvlegimili passerillattaalernikuugami aamma qasulernera malunnarpoq. Malunnarsiartuaarpoq. Suu. Nukersornartorujussuugami taamatut. Suu. Passeriinnaavilluni. Carsten Møller Andersen. Kali Lund Mathæussen. Ingerlasorpoq. Aammalumi. Kali isertittugu. Isertittugu. Uani. Tassa. Timini atorlugu uani, suu. Siumut ingerlaarami. Bastiani maluginnguatsiarpaa. Ja. Kaali qanoq nakuutiginersoq. Suu. Aammalu sukkagami aallarsapallariarluni moolerpoq. 3-2, minutsillu suli 10, sekundillu tallimat amigaataapput. Tassa isumaqarpunga B-67 pisariaqanngitsoq naammagittaalliornissaa una Kaali ajoquteqanngitsumik aporneqaraluarluni ingerlaannarnera taanna ajoquteqanngilaq. Timini atorlugu. Suu, aamma Kaalip nammineerluni ima arsaq paarigamiuk. Taamaalilluni aamma Niklas Thorleifsen. Arsaarneqarpoq. Nallunnguup assut isertitsineq qiimmassaatigipasippaa. Suu, tassa måli nikingassutaasa ataasiinnanngorami. Suu, taava malunnarpoq. Suu. B-67 isertippai ukua misilittagartuut. Niels Svane, Patrick Frederiksen, Ari Hermannilu. Niklas Thorleifsenilu. Suu. Aatsaannguaq taakku inuusuttut isersimatinneqartut taarseriallaraarlugit. Aamma Markus Jensen, tassa. Unammisut naligiissilerlugit. Uffe Markus Jensen. 3-3. Tassa. Futsali sukkaqigamik. Ja. Qanorluunniit pisoqarsinnaagami. Uaniilluunniit umeriasaartarami. Suu, eqqaasara una B-67. Taamatut arsarneq aqullugu. Paarisinnaasuugaluarunikku siuaqqaannarsinnaagaluarami, taava kisianni appaallakkami soorunami pillarneqarput. Arsaannerlu illuanut mumikkallarneqarluni tassa. Nagdlunguakkut assut nukittupput ukioq manna. Kinguaqqariarlutik utertuaannarput taava. Suu, tunniutiinnanngisaannarami. Suu. Uani takusinnaavoq Nagdlunguup bænkimiittui mianersoqqussummik nittaavigineqarput. Suu. Suu, unammineq sukataarfiusorujussuuvoq. Patrick Frederiksen. Arsarlu annaallugu. Pissanganaq. Assut nuanneq. Una unammineq assorujussuaq pingaaruteqarpoq tamanut. Semifinalimut angunnissaamut qulakkeerinnissagaanni una ajugaasariaqarpasikkami. Massakkut siusissumi presserisorujussuupput Nagdlunguarmiut, taamaammat B-67-ermiunut pingaarpoq una soorlu uani. Suu. Qaangiisinnaanissaq taavalu taamaalillutik chancit pissarsiarisinnaallugit. Tassa malunnarpoq isiginnaartut aamma nippattut. Assut. B-67 ukiuni siuliini B-67 illersorneqarpiartarnikuunngikkaluarami soorluuna amerlanerulernikuusut tusaasartakkat malillugit. Malunnarpoq. Suu, ukiuni siuliini uanga B-67-iusarnerma nalaani malugivallaartarnikuunnginnakku illersorneqarneq. Immaqa peeriaravit. Aa. Patrick Frederiksen torrallavillugu, John Lund tunniukkaluarpaa. John Louis Broberg isertinngitsuulaarpaa. Arsaq tamarmik unammissutigineqarput, malunnarpoq. Markus Jensen annerami. Suu. Uani. Sarna unitsinneqalaarpoq, takussuarpoq aana. Aa, ima arsaq tigoriarnerani. Ja. Markus aqqusaatallattooramiuk. Ja. Perianngikkaluarpaa tassa. Suu, arsaq periarnerani. Suu. Markus Jensen isigaa ilanngukkamiuk. Tassa qujanartumik Markus Jensen ima nikuertoreerpoq. Aamma aniniarallarpasinngilaq. 3-3, minutsit arfineq-pingasut, sekundillu 17, kisimi amigaataapput, uani unamminermi. Nuanneqisumi. Suu. B-67 arsamik periarfissarsiorpoq, Christian Knudsen. Nuanneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Tassa Nagdlunguakkut qiimmakkiartornertik, qiimmakkaluttuinnarnertik atorluarlugu. Suu, suli malunnarput. Måleqqissinnaarsuupput. Aamma pissanganarpoq uku arsartut pingaarnerit nukissaat tassami arsartorujussuunikuupput Markukkut. Suu. Kaali Lund Mathæussenilu. Immaqa oqarsinnaavoq B-67-ermiut immaqa anillattaanerupput uku. Suu. Arsartut pingaarnerit. Minutsinni kingullerni. Taanna aamma apeqqutaalertussaassooq. Markus Jensen, periarfissarsiorpoq. Aammalu tunniullugu. Oo. Kisianni tunuatungaanut tunniuttooramiuk. Aqissiaq Gabrielsenimooriaraluakkani. Tunorpasinaramiuk. Periarfissarujussuarmik pissarsisinnaaluarput. Suu. Nagdlunguarmiut. B-67 arsamik aallartitseqqipput. Kent Jeremiassen. John Louis Broberg. Nagdlunguarmiut utaqqimaarput. Jenny Eriksen Petersen. Arsarlu Nagdlunguarmiunit anisinneqarpoq, 7 minutsit sekundillu quliiluat amigaataapput. Suli 3-3. Ja. Unnuippoq tassa. Periarfissarsingajalluinnarput. Kaali Lund Mathiussen siumoorlugu. Marcumut aamma qeqqanut ingerlaannaq. Uu, inni. Procent. Målmandi kisernerugaluarpaa. Suu. Apussiaq Gabrielsenip. Malik Hammerilli målmandiullaqqinninni takutippaa. Suu. John Louis siumut Christian Knudsenimut. Iluatsingajalluinnarpaallaat suli periarfissarsiorput. Asseramikku inukkaa ilanngullugu. Suu. Aana utertinnerani tassa asserlualaavikkamiuk Peter Leibhardtip, una nummer 62. Christian Knudsen. Knudsen. Aajuna tassa dommerip sinaani aqutsisup Joshua Poulsenip takutippaa tassa frispark tallimassaat Nagdlunguup frisparkiliaa tallimassaat. Suu. Tassa tulliit straffiusu-, suu, sammartussaassapput ila. Suu. Taamaattumik minutsit arfinillit kingulliit sekundillu 32. Frisparkertitsinaveersaarput. Frisparkertitsinaveersaassapput. Nagdlunguarmiut. Nagdlunguarmiut. Suu. Tassa massakkuminngaanniit frisparkiliornerit tamaasa ima Nagdlunguaq strafferfigitittassapput. Niels Svane. Uu, tassa ajunngivissumik. Aqutsillaqqinnini takuteqqikkaluarpaa. Stolpi eqqorlugu. Suu. Una utertinnera. Aana. Kivitallakkamikku assersuisut niortik taamaattumik atorluangaappaat. Suu. Ari Hermann. Aamma ila. Christian Rosing isertitsigaluinnarpoq. Suu. Minutsit arfinillit sekundillu 13 kisimi amigaataapput. Kaali Lund Mathiussen tuneraarneqaraluarpoq. Kisiannili Christian Rosingimut arsaq niaqummallugu anisinneqarpoq. Nagdlunguarmiut aallartitseqqilerput. Carl Louis Sandgren tunniunnerlulluguli Marcumut. Ari. Niittumut Gabriel Petersenimut arsaq tunniunneqarpoq. Kaali Lund Mathiussenimut. Kaali. Tassuupput tassa arsaq. Suu. Tamaasa akersuussutigivaat. Tassa Kaali ilisarnarsiartuinnavikkami. Ja. Ima sukataallaqqittorujussuusarami qangali. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Aana siumut, api. Uu. Ala. Malik Hamari siulliuffigalugu arsaq siumut isimillugu anisippaa. Periarfissarsiorujussuangajapput Nagdlunguarmiut. Tassa uku Nagdlunguarmi maluginiarpakka Nagdlunguarmiut inuusuttuarartai Carl Louis aamma Aqissiaq, akisussaaffimmi annertoorujussuarmik tigusillaqqittorujussuusoq. B-67, 3 mod 2. B-67. Uu, Christian Rosingip Ari Hermannimut tunniuteriakkani iluatsinngitsooramiuk. Kaali Lund Mathiussen kisimiippoq, assersorneqarlunili aamma iserteraluarpaa. Suu. Målillu qulaallugit Niklas Thor Larsenimut assersorneqarami. B-67 periarfissarsiorput. Minutsit tallimat sekundillu 16 amigaataapput. Nagdlunguaq frisparkiliornaveersaartussaapput uani minutsini kingullerni. Suu. Ala. Ari Hermann. Qummitassingaluinnarneqaraluarpoq Peter Leibhardt. Aqissiaq Gabrielsenimut, Kaali Lund Mathiussen siumut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Tamarmik ulapippasilaarput. Suu. Uani minutsit kingulliit. Tassa ulapeqataanaqaaq. Suu. Ima. Ari Hermann, Bastian Rosingimut. Carsten Møller Andersen. Siumut. Aamma torrallaavillugu. Oho. Ala. Tassa assersuisut arpattumalittaramikku. Suu. Taamaalillutillu arsaq suminngaanniit takkunnersoq ilaannikkut takunngitsoortarlugu. Team timeout tusaalaassavagut Nagdlunguarmiut. Pausi, anersaartornertut tigu, tigu. Anersaartoritsi, eqqissimaaritsi massakkut. Naggataasarsoratta ila. Anersaartornertut tigu, tigu. Taava massakkut naggataannguaq tunniussarput kingulleq aaqqitsigu. Adressilertigu tungujortumoortoornagu. Eqqortoq tunnisarput eqqorlugu. Taava iluatsissooq. Iluatsisimaarpugut, periarfissaqartaarpugut. Hej, takuuk, aamma overtalilerput. Overtalissapput ilimanaq. Periarfissaq. Pikkoreqqisorujuat. Diamantimi inissisimalluinnassaaq tassa sassalaarluni. Qeqqami iliinnarlugu sinaanut pressiinnartarlugu sinaatigut erlajumaarput ila. Sinaatungaaniittut. Hej. Ila. Presserneq allanngornagu Kaali saarliusajussaaq. Tassa eqqartorpaat una anersaartornertut. Suu. Minutsit kingulliit ulapittuulaaramik. Suu. Taava aamma tassa eqqaavaat, ilimagilluinnarpaa Markus Jensenip uani minutsini kingullerni overtalissasut. Suu. B-67-ermiut. Taamaattumik utaqqimaarnerullugit. Suu. Qeqqa matullugu sinaatigut ajunngilaq ingerlatillugit. Eqqaavaat Patrick Frederiksen. Periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaatigut. Qeqqanut, ai, qeqqanoorlugu. Carl Peter Stridtimit målimut isertittoorneqarpoq. Taamaattumik B-67 sisamaqarput. Markus Jensenip niui akulloqqullugit. Carl Peter Stridtip. Nallunnguamut uggornartorujummik. Ja. Kisianni suli periarfissaqarput. Suu. Takoreerparput tassa qanoq sukkatigisumik futsalimi illuanut mumeriasaartoqartarnersoq. Peter Leibhardt talerpiata tungaanut ingerlavoq. Arsarli anisillugu. Aamma B-67-ermiut. Aallartitseqqipput. 4-3, 3 minut 52 sekundit kiserngorupput uani unamminerup naammassineqarnissaanut. Nallunnguarmiut sukataapallaqqilaartariaqassapput angummanniassaguni. Markus Jensen, Gabriel Petersenimut, siumut, Kaali Lund Mathiussenimut, Markus Jensenimut. Peter Leibhardt, siumut, Kaali Lund Mathiussenimut, iluatsinngitsuumiallugu iluat. Pissarsiavaat, B-67-ermiut, Bastian Rosing. Aki. Patrick Frederiksen assammini attorpaa. Suu. Tassami B-67 frisparkiliorneri pingasunngorput. Kisianni suli straffernissamut ungasilaarami. Nikanguaq Petersen. Tassa Nallunnguaq periarfissarsingajalluinnaaraluarpoq. Kisianni. Minutsit pingasut sekundillu tallimat amigaataapput. Nallunnguup arsaq siulliuffigivaa kisianni aamma B-67-ermiunit sioqqinneqarpoq. Minik Svendsen. Minerluni. Arsarli animmat B-67 aallartitseqqilerput. Siumut Christian. Ullaavullu iserteraluarpaa målilli qulaatilaannguarlugit. Ja. Christian Knudsenip. Taamaalilluni Nallunnguarmiut arsamik aallartitseqqipput. 2 minut 40 sekundit. Arsaq anisinneqarpoq. Tassa B-67 siuarpavoq. 4-3. Inussivik massakkut inoqungaatsialaarsuuvoq. Ulikkaatsiarnikuuvoq. Suu, ulikkaaqqanngikkaluaq kisianni. Inoqangaatsiaq. Christian Knudsen, qeqqanooriagaa Minik Svendsenimit anisinneqarmat B-67-ermiut arsarnermi aallartitseqqittussanngorput. Ari Hermann. John Louimut, John Louis qeqqanut, aamma iluatsingajalluinnarpaat. Nallunnguaq periarfissarsiorput. Aqissiaq. Minik Svendsenimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Målkast. Malik Hamari. Aallartitsivoq, Ari Hermann, John Louis Broberg, Markus Jensen, qasuersaalaarluni iseqqippoq. Christian Knudsen, talerpiata tungaani arsamik timmiariarpoq, Ari Hermann, Niklas Thorleifsen, misilittagallit massakkut isersimapput. Suu. Siumut, tunniuteriarpaat iluatsillugulumi. John Louis Broberg. Målip tungaanut arsaq nallalluataavikkaluarpoq. Suu. John Louis uppisikkuminaallunilu. Suu. Napaniallaqqinnermut. Suu. Tacklertikkaluarluni assut ingerlaallaqqittagami. Mikilluni angivallaarnani nakuarujuugami tassa balancerittorujuuvoq. Malik Hamari siumut aamma torrallaavillugu tunniuppaa. Ala. Chancerujussuaq. Sajunngivissamik. Suu. Tigoriarlugu. Forsvarit qulaatilaannguarlugit. Suu. Malik Hamari tunniussaa apuuppoq inuttassaminut atorluangajaavippaallu. Minutsi ataaseq sekundillu 18. Kisimi amigaataapput. John Louis. Iserteriarpaa. Aammalumi isertingajalluinnarlugu. Gabriel Petersenimit asserluarneqarpoq. Aammalunnarami Nagdlunguaq imminut målertoornermi kingorna appaallaqqeqqasoq. Taamaalillutik aamma B-67 periarfissarpassuarnik taassuma kingorna pinnapput. Aamma maluganiassavarput frisparkiliornissaq sissueramikku massakkut. Assut. Aqissiaq Gabrielsen isertitseraluarpoq målillu. Suu. Uniorlugit. Minutsi ataaseq sekundillu arfineq-pingasut. Ari Hermann. Appakaalluarpoq. Suu. Asserneqarporli iserteriagaa Markus Jensenimut. Ja. Carsten Møller Andersen. Ja, periarfissarujussuugami aamma. Suu. Målmand qaangerunaaraluarpaa Markus Jensenimit. Suu. Asserneqarami. Kaali Lund Mathæussen assiivoq niaqquminik. John Louis. Qanoraluarpaa John Louis Carsten Møller Andersenimut iluatsinnaguli. Sekundit 50 periarfissarivaat Nagdlunguup. Markus Jensen. Peter Leibhardt. Asserneqarlunili. John Louis. Niklas Thorleifsen. John Louisimut iserteqqillugu. John Louis aamma Niklasimut. Ari Hermann. Sekundit 25. Kisimi amigaataapput. John Louis, siumorpaa kisiannili arsanivoq Gabriel Petersenimit. Aamma ingerlaannaq. Markup asserpallappaa. Carsten Møller Andersenimit arsarneqarluni. Niklas Thorleifsen. Sekundit arfinillit kisimi amigaataapput. Tassa. Tassa, B-67. Asserneqarpoq. Taamaalillutik B-67 ajugaarput sisamaraarlutik. Nagdlunguaq pingasoraartut kisianni Nagdlunguaq akiuulluaqaat aamma periarfissaqaraluarput isertitsinissaminut. Suu. Arlalinnik. Ilaa. Atorluarsimasuunik. Suu. Uani unamminermi allarussuarmik. Unammeqarsinnaagaluarpoq kisianni. Nagdlunguaq arsarluartorujussuugaluarpoq. Suu. Kisianni naapeqqissagunik kingusinnerusukkut. Suu. Tassa takuarput qanoq unammineq nuannersinnaatigisoq pissanganarlunilu. Ilumut. Erniinnaq. Nalunaaqutaq 19.30, arfineq-pingasoqqanut, Kussak 45, Qasigiannguit. Aamma sineriak futsal unammilerpata maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, utaqqiisaa aajuku unamminermi isertitaasut takoqqilaarsinnaavasi. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.